Hello, hello, good morning, everybody. Ang Dinesh Debbarma, Bangalore Tiprasa Volunteer Team ni khoroksa member. Kaisa announcement, chini team to officially registered wngkha Tripura People Foundation hinwi. Tripura People Society hinwi chwng registration manliya, but Tripura People Foundation hinwi chwng registration mankha. So chini bumung tini ni simik ba miya ni simik wng sinai Tripura People Foundation, but in short, Bangalore Tiprasa hinwi bumung tonjaknai. Abo to kaisa announcement, haino short announcement, tai kaisa ang tei sana muchungmani hwnkhe chini drug abuse ba drug je nai tongnai Tiprasa rokni bagwi. Chwng kwbangma case nugwi tongo, tabuk kwbangma borok rok, kwbangma youngsters Bangalore hataio sokphaikha, kwbangma chwng nukha, koyek jonani complaint bo phaikha, drug chalaijak ba drug nalaijak. Aboni pore injection, drugs injection nawi khlailaimani aborok chwng nukha. Koyek jona nukha je borok unconscious wngwi je problem wngwi thangwi tongo. Aborokni bagwi chwng kaisa awareness camping khlaina muchungmani chini Bangalore Tiprasani twi. Awareness camping ni swkangno ang tini o jagao sana muchungo je takhuk bukhuk song je youngsters rok norok o video no jodi nai tong. Jese phano je o video no nai tongnai rokno ang request khlaio, norok please share khlai video rokno joto Tiprasa youngsters rokno soknani twi. Tiprasa youngsters simi ya, Tiprasa buma bupha je tongnai rok je youngsters drug chai tongnai rokni buma bupha bo nuknani twi. Tabuk uansugwi naidi Tiprasa rok kwbangma drug addiction o sogwi tongbaikha, baksa ba injection nao, baksa ba SP tablets hinwi chapkho, baksa ba cocaine, baksa ba jesphano ganja, jesphano drugs o to thangwi tongbai borok rok. Abo khe o jaga o ang sana muchungo takhuk bukhuk song chini bosong, chini Tiprasa bosongni bagwi belai no khoti wngwi tongkha chini Tiprasa takhuk bukhuk song youngsters rok onek kwbangma chwrai rok khoti wngwi tongbaikha o drugs ni twiwi. Tripura o aswk khe bangkha je kebono control khlainani lama kwrwi wngwi tongma hai wngwi tongkha, but control bai khe khlainai amo kebo sai manlaiya wngwi tonglaikha. Je buma bupha tongnai rokno ang koina muchungo khe norok khel khlaidi norokni chwrai rokno, norokni bwsa rokno, je drug abuse wng tongnai rok, je drug addiction wng tongnai rokno norok please khel khlainani chaitok baidi. And je drug phalnai rokno jeswk jora twi romwi mano, koijao chini Tripura police ba je in charge nai manai rokno koijao je norok bo romdi drug phalnai rokno romwi chitok baidi, jail o dabaidi, jesphano khlaidi, but o drug addiction ni lamano bathak rwnani chaitok baidi, please, omo wngkha ani koimung. Tamni khe chwng kwbangma nukha chini Tiprasa youngsters cherai rok, specially age between 16 to 25, borokno basic drug addiction o kwchajak. And kwchamani yagulo borok o drug ni ongkhorwi mayani bagwi borok daily no drug nangwi tongo. Norok bo nugwi tongkha na tabuk kwbangma case to phai tongo. And HIV positive to bangsuka chini Tripura o, specially youngsters ni bisingo HIV positive aswk bangkha je amo emergency khlai manlailiya chwng. Aswk khe bangmani bai. So, o HIV positive suru yang yang wngwi tonglaima bai, bo bai bo bai tongma bai simi wngya. But o HIV positive tabuk bahai khe wngwi tong hwnkhe, specially drug addiction ni bagwi tabuk cherai rok injection nalaio, o same injection no khoroknwi khoroktham use khlai laio. Borok thwi tikhlai si thwi bai thwi mili laiwi, bini bai bini thwi mili laiwi si injection khe use khlai laiwi, drug use khlai laio. Aboni twi si tabuk HIV positive bangwi tongkha youngsters ni bisingo. Ang je report manmani twi to chini Kherengbar hospital o se bisi khe bisi manjakha HIV positive ni cases. Koyekta chwng Bangalore o bo test khlai rwkha, koyek jona cherai rokno je drug manjagwi phainai rokno, je drug chai phainai rokno, je rehab center o dajak rokno. Borok abo nukha borok bo HIV positive manjak. O HIV positive borok yang yang sambandh tongwi HIV positive manjakmani ya, but injection nalaimani twi se HIV positive manjakmani. So tabuk chwng uansugwi naidi, o HIV positive kaisa bwswk khe kotorma bemar. Borokno bwswk jora twi khokla khlai khe, borokno bwswk jora twi suchonwi khe, bwswk jora twi kusubwi khiwi borokno thwinani lamao simi twlangwi. Tabuk chini Tripura ni je tongnai rok buma bupha song saimano norok bo norokni bwsano control khlaina muchungo drug chamani bagwi, drug chamani twi, but control khlai manya. Sikok akarwi tongkha drug chanairokni twi. Tamni hwnkhe borok rang kwrwi, rang nango, sikok khlai laio, manwi khok laio, manwi khogwi phal laio, abo baino drugs pai laiwi use khlai laio. Kwbangma parani borok rok bo nugwi tongo, but parani borok rok joto borok action naya. So action nanani bagwi parani borok rok je tongnai rok phano norok phano bwskang phai lai di. Bwskango phaiwi bahai khe o drug chamani no bwthakrwi mannai aborok uansuk di. Je cherai je borok no norok sai mano je bo drug chai tongo hwnwi, bono romwi bunani ya, bono bui kunu lab kwrwi. Because nwng tini bono bui rwui bo khwna tei waisa obono obo wngwi thang phinai, because bo kaisa addicted wngwi thangkha. So bo o addiction ni, drugs ni addiction ni bo ongkhorwi manya, kebo phano ongkhorwi manya waisa drug ni addiction o hapkha hwnkhe. Aboni bagwi ang koyo, je borokno norok sai mano je o cherai ba o borok o munisu drug chawi tongo hwnwi jodi sai mankha hwnkhe, norok tamo khlaina nang hwnkhe bono thangwi bono romwi rehab center o rohwi nani si norok chaitokna nangnai. Baksa chini Tiprasa rok bo uansuknai je rehab center o tongwi kha hwnkhe rang kwbangma nang anw eba rang kwrwini bagwi borok ba rehab center rohorwi man glak hwnwi. Norok bo sai manna je sai manai rok je rehab center, government rehab center o rang nangya. So, chaitok di bahai khe rehab center o rohorwi mannai o drugs chanai rokno, specially drugs to aye din daily no drugs ni manjagwi tongo, ganja phalwi manjagwi tongo, heroin phalwi manjagwi tongo, tei tamo tamo jene powder phalwi manjagwi tongo hwnwi to chwng khwnai tongo, baksa ba Phensedyl, cough syrup rok phalwi manjagwi, amorok bo manjagwi tongo. Tobo phano se chwng aborokno bathakrwi maya wngwi tongkha. Bathakrwi maya bo jagao chwng hwnkhe tamni khe chwng chini je drugs chanai rokno se chwng control khlai man graya swkang. Chini drugs chwng phalnai rokno le bahai khe romnai, borok le huijagwi huijagwi se phallaio. Je borokno business khlaimani borok to illegal business o borok huijagwi no khlainai. Kebo to bwskango phai khlai phaiya. Bahai khe bathak rwnai khe chwng sudu je painai rokno bathak rwi phano mankha khe tei isa kom wng bano. Tabuk sao phalwi tongkha abo to chwng saimaya. Kintu je pai chanai rok borok saimano sao phalwi tong. Borokno romwi bo borok bo sarwk glak sao phalwi tong. So aboni bagwi tam khlainai hinkhe je chawi tongnai rokno romdi, romwi mankha hwnkhe parani borok rok kuthum laidi, parani borok rok phano mili laidi, je society o tongnai borok rok mili laiwi romdi, buya ta bulaidi, buma bai kunu solution kwrwi. Baksa ba bujago, baksa ba bichar khlai laiwi, bichar o khlai laiwi, bulaiwi, salaio, tei chanai da, tei chaya hwnwi simi warning rwlaiwi yakarwi rwi rio. Bujidi, takhuk bukhuk norok tini drug chanai rokno romwi bui mani bumani yagulo bichar khlai lai, buma buphano ringwi bwskango simi norok saro je ta chasidi ba chaya hwnwi gosidi, chaya hwnwi gosikhe chwng norokno romya hwnwi norok uansuk lai, am simi khlai yakarwi rwlaio, amswk bai ta bathak lai di. Amswk bai simi bathak hwnkhe borok bathaknai ya, bathaknai chadiya je drug chanai rok, borok drug chanai no ba drug nanai no. Aswk khe bhayanok o je drugs ni addiction norok uansukna nangnai je rommani borok rokno norok rehab center o immediately rohorwi rwnani chaitok lai di. Bo jesa phano wngthung, waisa phano nathung, waini phano nathung, je norok saimanmani borokno, parani borok rok, je society ni borok rok, norok se step nana nangnai o jaga o, je chanai rokno rehab center rohornani bagwi. Sabo phal hwnwi romwi naitugwi bui police o rohorma bai wngya. Phalmani, phalnai thagwi thangya, tini khoroksa phalnai manjagwi thangya bo, tei 10 jona phalnai tongo no bini gana o, bini logi o. Borok to manjak glak. But je chanai rok, borokno norok bathak rwdi, norok parents rok uansukna, buma bupha rok uansukna je bwsano rang riya tongkha khe bo bahai khe drug chanai, ba bo bahai khe drugs paiwi use khlainai hinwi uansugwi rang riya rok phano tongna, but uansugwi naidi, amo kaisa crime lama o thangmani kwlaio. Criminalism lama o thangno bo. Bo tini nini nogo buma buphani yago rang manya phano, nangkhai nokni manwi phano phalwi bo rang bebosta khlai drugs pai use khlainani chaitoknai. Sikok phano khlai bo drugs use khlainani chaitoknai manwi phalwi. But oborokno jodi batharna muchungo khe norok buma bupha rok je saimankha hwnkhe je nini bwsa drugs o addict wngwi thangkha hinwi saimankha, ba waisa wainwi nakha hinwi saiman phano, saimankha matro khe norok bono rehab center o rohorna se chaitokna nangnai. Ta lachidi je duniya nugwi thangano ba baksa social media o kasawi dunia o nugwi thangwi lachi bai hwnwi je ani bwsa drugs chao hwnwi chwng nukjak khe chwng samaj o lachima singcha wngwi no rok ta uansuk di. Ang bo koyo je press je media tongnai rokno bo koyo je norok drugs chanai rokno rom phano public o ta tubudi, tabuk public o tubukha hwnkhe borok saiman thangno ba, yesi surlaiano bini buma bupha songno ba borok opoman manwi mano, saimano it is a crime ba it is a bad habit. Hai phano chwng obono bathak rwnani bagwi borokno lachimung rwma bai chwng borokno bathak rwi manya. Omo kaisa uansuk di press wala rok je YouTube chaloknai ba jesa phano news channel chaloknai rokno ang koimung je norok drugs chanaino rom phano ba manjago hwnwi saiman phano press o ta rwdi, news o ta rwdi, kunu videos ta rwdi. Amono, amo bai borok lachimung rwjakma bai borok tini drugs nanani bathagwi thanglak. Instead, norok amo khlaiyawi help khlainani chaitok di borokno bahai khe rehab center o rohornani. Je media chalok tongnai rokno norok to saimano nango je rehab center o bumtwi bo jaga manthok. Amo hai samung rokno, amo hai news rokno norok mankha hwnkhe publish khlaiyawi family members no sawi rwdi, chwng norokno publish khlaiya. Publish khlaiya phano norok rehab center o rohornani chaitok di, lama phunuknani chaitok di. Lama phunugwi borokno rehab center o rohormani yagulo se borok thik wngnani lama thangnai. Kintu je video rok jodi norok kunu share khlaikha hwnkhe ba publish khlai rwkha hwnkhe o borok bo thikno salsa salnwini bagwi lachimani manano. Tobo amo bai bo thagwi thanglak lachimani mano hwnwi. Tamoni hwnkhe bo kaisa drug addicted borok. Tini lachimung man phano bo khwna tei waisa o kamno bo repeat khlainai. Bo tei waisa drugs nahanai because bo aboni sara tongwi se manglak. Waisa addict wngwi thangkha bo abo baino thangnai. Abo uansuk di norok. Sorry. So, takhuk bukhuk song norokno ang abono koina muchungo je specially media people, norok jodi kebo drugs chanai norok kha hwnkhe please publish ta khlai di. Borokni family no lachimung ta rwdi, tei bono lachimung ta rwdi. Lachimung riyawi norok bono phwrwng di. Phwrwngmani yagulo bono twlangwi rehab center tonwi rwdi. Bisi to sanani thangya, tamni hwnkhe abo kaisa lachima singcha to kok no, but awareness to chwng nango. Oboni awareness no chwng bai khe khlainai khe omtwi hai video rok. Tabuk ang je sai tongmani video rok, ang saya je ang kubui kubui no ani simi kok chawi tongo hwnwi to ang sanani thangya, but ani je muchungmani twi ang je sakha, ani je bujimani twi ang norokno sawi rwo. Jodi norok ani points no correct hwnwi uansuk hwnkhe, norok jeswk o video no share khlaiwi, spread khlaiwi, chini joto Tiprasa rokno phunugwi mano, aswkno phunukdi, aswkno spread khlaiwi saimanani twi, tamo action nanani nang, abo phwrwng manani twi, please, ang koijao jotono no share khlaidi. Same video ang YouTube o bo upload khlai ri rwno. Facebook live ni je video bo norok je ani friend list o tongnai rok je norok nugwi tongnai rok norokno bo ang koio share khlaidi. Awareness tubudi je chini drug chanai Tiprasa youngsters rokno chwng bahai khe bathak rinai. Tei waisa sao bui togwi borokno bathak ri manya, rang riya tongwi borokno bathak ri manya, lachimung video post khlai lachimung rwui borokno bathak ri manya. Borokno sudu bathak rinani lama hwnkhe rehab center, drugs rehabilitation center. Amo Tripura o do tong, ang bo exactly saimanya, but Guwahati rogo to tongo, abo to ang saimano. Bangalore o bo kwbangma tongo, ba alada states ni city kwbangma kotor kotor o rehabilitation center tongo drugs chanai rokni bagwi. But Tripura o tongwi bo Tripura ni bo tongnai rok bo norok bo chaitok di, Tripura bo tongna koyekta jaga o, but ang aswk saimanya. But je saimanai rok norok please bwskango phaiwi spread khlai di je o jaga rehabilitation center tongo hwnwi. Rehabilitation o rohormani yagulo se o je drugs chanai rok bathagwi mannai ba bondo khlai mannai. Please norok o lachimungno ta rwdi, borokno video rok post khlaiwi bui togwi bichar khlaima bai simi yakarwi ta rwdi. Je phalnai rok Tiprasa takhuk bukhuk rok saimano je phalnai rok norok nije phano nije chaya phano wngkhana, but norok bo rang ajinani bagwi drugs phalwi norok rang ajigwi tongo. But norok o rang ajimani tei uansugwi naidi takhuk bukhuk song je drugs phalnai rokno ang koina muchungo, norok bo uansugwi naidi je tini nwng rang ajina bagwi phalmani jagao chini tei baki Tiprasa je pai chanai rok borokni bagwi bwswk khoti, borokni bagwi le ba pura Tiprasa rokni bagwi se khoti abo. So, amo se uansukna nangnai chwng, chini dophani bagwi chwng uansukna nangnai, chini society ni bagwi chwng uansukna nangnai. Chwng rang mano hwnwi simi norok drug phallai to kunu lab kwrwi. Nugwi tongo ang bo news rogo kwbangma nukha, kwbangma borok rok je drugs phalwi manjago. Bike o, bike besero drugs twijak phalnani bagwi thango, aborok manjakma nukha. Baksa ba phatar hasteni twi phaio, baksa ba bisingni sini Tripura ni bisingo no yang yang supply naharwi phalnani chaitok laio. Amo joto area o tongo je ang sai manmani twi joto area, joto Tiprasa area o no drugs phalnai tongo. Aboni twi no tabuk je youngsters drug chai tongnai rok bo sai mano bo jaga drugs man, borok no romwi bo norok je public rok borok je drugs chanai rokno romwi swngwi bo borok sana thang glak. Tobo khe ani koimung je drugs phalnai rokno Tiprasa rokno. Buini dophano to ang kunu sai manya, buini dophano ang sana bo thana muchungya, but chini dopha je tongnai rok, chini je Tiprasa tongnai rokno ang koina muchungo je please norok je drugs phalnai rok yakarwi rwbaidi. Onno samung khlaidi, rang ajinani short term lamao simi ta thanglaidi. Nugo saimano ang kwbangma borok rok chini Tiprasa chawi tongo ba rang gwnang wngwi tongo. Baksa ganja phalma bai ba baksa drugs phalma bai. Tobo khe tabuk chwng norok uansukgwi naidi, omo income wngkha short term income. Thikno kwbangma income mano, but short term income. Nwng short term income nijini bagwi khlaina thang thino nwng tei baki society no kharap khlai tongo. Amo bo norok uansukdi. Kisa bwkhao methepdi. Amo hai khe khlai kha hwnkhe je drugs phalnai rok norok bo kisa bwkha methep baidi. Je tini nwng rang ajinani bagwi drugs phalwi rwkhai bo nwng chini Tiprasano no phalwi rwo. Khoti sabo chini Tiprasano no khoti wngo. Nwng rang ajina muchungo samung kwbangma tongo, khlaidi. Jodi Tripura o samung kwrwi khe chwngno contact khlaidi, Bangalore hatai o samung kwbangma tongo, beton rok kwbangma manya, but 12,000 theke 15,000 starting beton manwi mano tongwi chawi. Jotono savings khlai mano, thikno jotono, jotoni nogo no gari gura nok kaham saham jotono tangna muchungo rang ajiwi. Tobo hwnkhe abono mano manya wngya. Sudu drugs phalma bai simi norok rang ajiwi nok rok tangwi manya, gari rok pai manya, ba joto khlai manya, amo simi ya. Uansukdi norok legal kam samung khlaimani yagulo bo experience mankha hwnkhe norokni beton aswkno barinai, beton barimani yagulo ba slowly slowly norok bo amo hai khe o position o sogwi manwi o. But please ani koimung je drugs phalnai rokno norok Tiprasa rok wngwi Tiprasa wngwi norok se swkang bathakna nangnai. Pai chanai rokno le mana khlai manya, phalnai rokno le mana khlai mano, phalnai rok bo borok jodi phalna bathagwi thangkha hwnkhe pai chanai rok bo maya hwnkhe phano tongwi tongbai. Aboni pore borok pai ma chaya, pai chainani kwrwi ni jaga o borok bo kosto wngwi tongkha hwnkhe nokni borok rok, nokni borok rok buma bupha rok ta lachi baidi, please norokni bwsa jodi drugs chawi tongo hwnkhe saimano wngkha hwnkhe norok police o rom rwyawi ba society o rom rwyawi lachimung mana muchungya hinkhe norok please rehab center o rohornani chaitok baidi buma bupha songno ang koijao. Joto Tiprasa buma bupha je nijini bwsa drugs chai tongo ba drugs pai khlai tongo hwnwi saimano hwnkhe please norokno ang koijao. Jeswk phano rehab center o rohornani chaitokdi, sudu nogo chobwi tonma bai simi bono nwng drugs ni yakarwi man glak. Abo bujidi baksa borok rok bo khlaina je bwsano nogo chobwi tonna, talarwi tonna. Amswk bai simi norok bwsano drugs chanani, drugs nanani mana khlaiwi man glak, bondo khlaiwi man glak. Rehabilitation center is the only solution. So o solution o utilize khlaidi, sorkar rwi tongo, government rwi tongo, joto solution omo haino avoid khlainani bagwi. Tabuk kwbangma nugwi tongo ang HIV je ang puila o samani HIV positive, bahai khe wnglai to norok bo sai mankha na. Buma bupha rok to saimaya je bwsa rok bahai khe biyang twi khe nalaiwi sabai malaiwi dol kuchuk kwbangma malai laiwi drugs nalaiwi injection, kaisa injection no tin char jona use khlaimani yagulo no borok HIV positive rok wngbaio. To uansugwi naidi, o tinini youngsters je tabuk drugs nawi tongnai rok, je tabuk drugs use khlai tongnai rok, borok se chini future, borok se jodi tini drugs ni oro habwi thangkha hinkhe bahai khe development wngnai. Chini Tiprasa rokno kwbangma no nugo, je educated borok rok norok bwskango phaibaidi, tabuk bwskango je saimanai rok bwskango phaibaidi. O chwrai re drugs chao hwnwi bono society ni baire khlai rw ta rohordi. Society ni baire rohoyawi norok bono solution tikhlainani lama naitokdi, lama chaitokdi. Norok kaisa drugs chanai borokno society ni, norok society o ma tongya hwnwi norok bono tikhlai rohorma bai simi wngya. Amo phano se borok onyo society o thangwi je jaga phano thangwi phano borok continue khlai thangnai. Chini Tiprasa hayung, chini Tiprasa borok rokno chwng bachi rwnani muchung khe, future kaham khe tlangnani muchung kha khe chwng joto hamnani steps ma nalainai. So, takhuk bukhuk chwngno ang koina muchungo, norok jeswk mansakno aswkno khlai lai di. Drug awareness campaign to kwbangma khlaiya tongo, but campaign khlaima bai simi khe wngya. Thikno campaign khlai tongo, hai phano je campaign o phainai rok borok a jaga bo buma bupha song, buma bupha rok tongna, je borokni bwsa drug chanai rok bo tongna, drugs nanai rok bo tongna. Tobo phano borok action nai maya ba nana muchungya, because borok, borokni bwsa na manjak kha hinwi uansugwi ba manjagano hinwi uansukha hinkhe borok lachima singcha wngano society ni bwskango ba bo lukurokni bwskango lachima singcha wngano hinwi uansugwi phano saya wngwi mano ba bwskango phaiwi rehab center rogo rohorya wngwi mano. Tobo ani kha aswkno sanani muchungmung je ta lachi di, jodi norokni bwhwi, norokni bwsa rok je cherai rok norok jodi saiman tong kha khe norokni bwsa je drugs nai tongo saimano hwnkha khe bono romyawi, buyawi, tokyawi, please rehab center o rohornani chaitok bai di. Amsukno ani koimung, ang tei bisik sanani muchungya chini Tiprasa rokno hamrwnani, chini Tiprasa rokni hamkraini bagwino chwngbo oro samung khlai tongo. Chwng kaisa NGO, ang kaisa NGO join khlaikha ba khlai tongkha, chalogwi tongo, chwng tini social worker wngwi chalogwi tongo. Chini social work ni bari o chini bo samung tongo, chwng bo samung khlai khe tini o social work no khlainani bwskango phaio. So bwskango phaiwi chwng bo jeswk borok rokno help khlai mansak, chini Tiprasa rokno jeswk charwi mansak hinwi se chwng bo lama naitugwi chaitugwi tonglaio, bahai khe chini Tiprasa ni development no bwskango twlangwi man hwnwi. Ang nugo je kwbangma video upload khlaimani yagulo phano chwng jodi controversial video rwkha hwnkhe kwbangma share wngwi thango. Tini bini, tini khoroksani bihik bini bwsai bai khar thangkha bo hwnwi video rok rwkha hwnkhe abo hwnkhe ekdom kwbangma bloom wngwi share wngwi views bo bangwi thango. Kintu je knowledgeable videos rok rwmani nukha hwnkhe phano share bo khlai laiya. Share khlai laiyawi phano tabuk je norok khwnamani yagulo yang yang khwna rwdi, yang yang spread khlai di, share khlai ano muchung yang. To phano norok jodi khwnai tongo hwnwi o kokno tini hwnkhe norok discuss khlai lai di nok, gana gini borok rok. Gana gini borok rok discuss khlai lai khe se norok sai mannai. Amo hai khe se chwng chini Tiprasa rokno develop khlai mannai. Hai khe chwng develop khlai manya ba o drugs addiction no chwng bondo khlai man glak, bathagwi man glak. Chini Tiprasa rokno, chini Tiprasa cherai rokno, tabuk je choli tongnai rokno. Same, same kokno repeat khlaijago, but sanani muchungma bai ma sao ba kogwi phaio. Norok tei waisa o video no jeswk share khlai mansak, please share khlai bai di. Jeswk norok o information no share khlai mansak, aswkno share khlai di. Ani madhyam ya tei hinkhe norok nijini kok twi phano share khlai di. Bwskango phai kok sapainani ta lachi di, ta kiri di. Kebono lachina nangya, kebono kirina nangya. Chini nijini dophano hamrwnani bagwi chwng jesphano khlainani nangnai, jesphano khainani bagwi raji tongna nangnai. Chwng bwskango phaiya hwnkhe je sinai nuknai rok bwskango phaiyawi nai simi tong hwnkhe to wngya. Norok please, please, please ang norokno koio bwskango phaibaidi je sinai nuknai rok. O drugs chanai rokno jeske phano romwi rehab center o rohornani chaitok di. Khoroksa swk kaisa NGO rok phano o responsibility no nakha hwnkhe belai kaham kok. Jodi kebo social working team, social workers rokni team o step no nakha hwnkha hwnkhe je drug chanai rokno naitugwi naitugwi rehab center o rohornani bagwi chaitogwi mankha hwnkhe chaitok lai di. Funds kwrwi hwnkha hwnkhe funds ni bagwi bebosta khlai lai di, je bahai khe rom lainai jotono no samung tongo je somoi kwrwi hinwi mano je bo buphuru naituk tong lainai chwng rok hinwi phano uansugwi mano. Jodi kaisa team bo jodi omo hai khe phaikha hwnkhe bwswk se kaham chini bagwi uansugwi nai di. ADC government no ang specially request khaina muchungmano norok phano kaisa team tikhlai rwdi je omo hai khe drug abuse ba drug use khlai tongnai borok rokno naitugwi romwi rehab center o rohornani lama kaisa naituk di. ADC government, please norokno ang request khlaio. Ang personally message rohornai nangkha, ang kaisa application ADC CEM ni office o rohorwi rwano je drugs chanai rokno bondo khlai rwnani bagwi ba naitugwi romwi rehab center o rohornani bagwi kaisa team swnamwi mankha khe belai no kaham kok. Chini Tiprasa rokni hamkrai wngwi thangnai, chini Tiprasa youngsters rokno chwng bachirwi mannai, chini future no chwng secure khlai mannai, chini Tiprasa rokni development no chwng teibo kaham khlai mannai. Tabuk to chwng aswk borok rokno nukya je live nai tongnai rok, but jephuru jora norok o video no nugo, aphuru no share khlai di, saimano video logwi thangkha borok rok naina muchungya, ba good topic hwnkhe selengma singcha hinwi baksa khnana muchungya ba naina muchungya naiya wngwi thango. Norok jodi nugwi tongo hwnkhe please o video no share khlaidi. YouTube channels chaloknairok ba jeswk phano news chaloknairok, video chaloknairok, norok jodi o video no nukha hwnkhe norokno bo ang koyo, norok o video no download khlai norokni channel o upload khlaidi, taki je nugwi tongnairok, je norokni channel no follow khlainairok phano nugano. Ang kaisani ani channel twi to chini Bangla Tiprasani channel twi to jotto Tiprasarokni thani sogwiya. But norok jodi jotto YouTube channel chaloknairok jottono o video no nawi upload khlaikha hwnkhe jotto public ni thani no soginani lama tongo. Monetization norok khlaidi, ang kebono bada riya, kebono counter riya. Norok monetization khlainani khlaidi, no problem. But ani aswkno koimung je norok o video no nukha hwnkhe YouTube channel chaloknairok, news channel chaloknairok, jodi norok o video no nugwi tongo, paithak jora, tabuk jora se norok nukha, khnakha hwnkha hwnkhe please norok o video no download khlaiwi upload khlai rwdi norokni channel o, taki jotto Tiprasarokni oro soginani twi o topic ni o points no. So aswkno ang koina muchungo Tiprasa takhuk bukhuk songno, specially norok bwchabaidi, sijabaidi, je action nana nangmani nabaidi, nangano saino norok tamo topic o ano kok sarana muchung, ani digini tamo khnana muchung, norok ano anytime comment khlai mano. Ang anytime kaisa je topic no mankha khe o topic no kaham khe research khlaimani yagulo no bwskango phai kok saphainai. Ang jotono knowledge je ang rwi mansak ang rinai. Ang Dinesh Debbarma, Bangalore Tiprasa Volunteer Team khoroksa member, chini Tripura People's Foundation, chwng je khlai mansak chwng khlainai, chwng je lama mansak chwng lama phunugwi rwna ang tongnai. Je chwng saimamani no chwng announce khlainai, je chwng saimamani no bororokno phwrwngna muchungnai. So aswk takhuk bukhuk song jotono hambai. Tabuk jora tei chwngno logi rwi tongmani bagwi kha khlaio norok chwngno age bo omtwi kheno logi rwi tongmani hwnwi. Jotono khulumkha, kaham tongbaidi, chubai.